Halo adơi, anai mông anai kâo bơni ih lĕ bơni ih, jing tlam anai kâo hmâo bưp ih, mơguah anai, pap ñe, mơguah anai lĕ ruă ruê mơnam mông anai. Anŭn kâo kiăng tơña ih hiư̆m pă lĕ plơi pla ih dih sang anŏ ră anai kơnuk kơna ngă sat mơai yua hơget phŭn kha mơ̆ng pă kơbiă rai. Kơkuh bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn, adơi mơ̆n ƀôn sang. Tơlơi Yuan ngă sat anai, kâo ƀuh tơlơi, yua tơlơi mơ̆ng, ƀiă lĕ sa mơ̆ng lĕ ƀing met wa khua mơduôn ta đưm lŏ. Truh kơ anăk tơčô tơčĕ hĭ anai Yuan ngă tơm juă. Laih tơlơi đaŏ tơm brơi tơm dih. Anai eo mă anŏ ơi Mơen, ơi Mơkư̆. Anai yang tui kâo mă hlăk. Ñu anai đôh mă yua đe ôn nŭ mbui anŭn anai đôh. Arăng mơ̆ hră mơi yua đôč sĭt, đôč sĭt ôh. Laih anŭn đôh anai ƀơi sang să laih anŭn yua ơi Mơen, ngă kơ ơi Mơen gơ̆. Brơi gơ̆ kĭ, kĭ anai đaŏ laih anŭn gah than tui. Anai tơlơi gơ̆ hơi đa gơ̆ hơi huĭ đa. Gơ̆ ƀu kĭ anŭn, ƀu kĭ brơi ta tơngan gơ̆ yơh. Pơgŭt brơi tơngan gơ̆ yơh ƀu kĭ. Kĭ đaŏ than tui anŭn. Tơlơi anai cộng sản ñu pơmgŏ, ñu pơlom. Yua kơ tơlơi anŭn ñu pơmgŏ pơlom anai anŭn. Tơlơi abih bang ñu ƀuăn ƀơi anăp arăng ñu lĕ brơi tơ ư tơlơi lơnge. Tơlơi geh gal, tơlơi đaŏ. Ñu lĕ. Anai ñu ngă laih anŭn kơ či pơlom hĭ. Ñu pơlom hĭ kơ anŏ hơdră ñu ngă. Ngă tơlơi soh. Đăm ngă anŏ tơlơi soh anŭn arăng ƀuh laih. Arăng thâo laih hơdră Yuan. Mplư mplač. Anŭn tơlơi, ñu thâo mơ̆ bruă anai. Ñu thâo mơ̆ bruă anai. Đăm ñu ngă ƀai anŭn ñu či plư ƀơ̆ng prăk arăng. Plư ƀơ̆ng prăk ƀing ƀơi čar tač lơngiao. Ƀing anŏ kŏ kơhnâo dih. Đăm tơlơi mplư, tơlơi mplač arăng ƀuh laih. Ƀuh mơtô yua arăng laih mơtô hơdrơi meo. Meo ƀơ̆ng tơkuih. Dơ̆ anai eh anai kuai ƀăng. Kuai ƀăng lơ̆m hĭ eh anŭn. Huĭ kơ anŏ arăng thâo. Đăm thâo laih meo ƀơ̆ng tơkuih. Lơ̆m hĭ kông arăng kông thâo. Ƀu lơ̆m hĭ arăng kông thâo. Anai bruă anai anŭn mơ̆ bruă anai. Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ñu ngă laih, ñu či pơlom hĭ. Ñu či pơgom hĭ. Anŭn ngă mơem eh hăng arăng, ngă anŏ hợp tác hăng arăng, ngă brơi ƀơ̆ng huă hăng arăng. Đăm arăng thâo laih hơdră ñu ngă. Tơlơi mplư mplač ñu. Tơlơi ƀlŏr ñu. Tơlơi sa ană Jrai ƀe ta ngă ñu tơlơi dưi gom. Rĭm čar arăng lơkŏ, arăng mơkŏn. Čar tač lơngiao. Lu čar mơkŏn dơ̆ng. Arăng gơ̆ hloh, arăng thâo ƀuh abih bruă hơdră ñu ngă. Kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai ngă kơ bruă ană ƀôn sang ta. Yuan klin tơm juă plah mă lŏn hmai djuh ta, krư̆ ƀing đaŏ met wa khua mơduôn ta. Ñu ƀuăn grŏng arăng sui laih, ñu ƀuăn grŏng. Hĭ anai ăt dŏ yư lĕ mơ̆, dŏ krư̆ lĕ mơ̆. Laih anŭn dơ̆ng, anŭn dŏ yư dŏ krư̆. Pơ adơi mơ̆n ƀôn sang dŏ pơ ƀôp plơi plơi dih. Nao hyu pơyuh, nao hyu pơprŏng gơ̆. Čang kơ ngă mơ̆ tơlơi soh, čang mă gơ̆. Yua tơm brơi, ưm anai, ñu ƀiă hră kơ adơi kâo mă hlăk anŭn. Ñu lĕ ƀiă hră anŏ trụ tơp. Hĭ ngă, yua mă hlăk ngă bruă ƀơi sang să hă, yua mă hlăk ngă bruă ƀơi huyện hă, eo ngă bruă trụ tơp hă. Lĕ arăng eo anăk mơnuih anŭn mơi, mơ̆ tơlơi soh, mơ̆ tơlơi anŭn ta ƀuh, lĕ ta công an. Mơ̆ hră mơi đàng hoàng, čơ̆k ta đàng hoàng, laih anŭn grăt ta đàng hoàng, kơdil ta anai anŏ thê ta đàng hoàng, dah chủ tịch, dah bí thư, dah đại úy, dah trung tá. Anŭn. Anai ngă mơi trụ tơp dơ̆ng, thâo mơ̆ anŏ hră ngă trụ tơp hă, lĕ mơi anăk mơnuih hă. Či pơlom, či pơgom, ƀlŏr, plư mă čang ngă, anŏ pơngă tơlơi gom. Arăng thâo laih. Ƀu čang arăng ăt thâo, ta ăt thâo, ta ƀuh laih. Yua ta, yua kâo, kâo juăt lu nao, ñu mplư kâo, mplač kâo. Lĕ ƀu mơ̆ mơi mă, anai eo mă pơ sang anai. Đa lĕ put ñu mơ̆. Eo lĕ nao arăng tơña mă đơ sĭt. Lĕ nao ta sang să, lĕ mă hlao kâo gơ̆, krư̆ hlao kâo, hlao kâo gơ̆. Ƀai anŭn ƀai Yuan. Ƀuh abih yơh, hơdră Yuan ƀlŏr, Yuan mplač, Yuan mplư. Anai tơlơi abih bang đưm lâo. Lĕ công an lĕ mơi mơnuih. Hĭ anai tơmơ̆ dơ̆ng ƀôn sang dơ̆ng nao. Nao ƀing ih ha hĭ anŭn, ƀing ih hañ kuing ƀôn anŭn, ƀing ih hung hĭ anŭn, ƀing anŭn dơ̆ng ƀing kuing ƀôn dơ̆ng nao. Ƀing Yuan hĭ. Anai tơlơi abih bang bruă Yuan anai mơ̆ yua lĕ ha sa ƀing công an. Abih ƀing ñu ha sa đôč. Meo soh ƀing ñu hơi. Meo ču meo kŏ ƀơ̆ng tơkuih soh. Yuan ƀlŏr. Tơlơi anăk ƀôn sang ta đăm lĕ tơlơi mplư. Tơlơi Yuan mplač anai. Lŏn hma ta, lŏn ê djuh ta, amĭ ama dŭn ơi yă ta lui kơ ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Amĭ dơr lĕ, ama dơr sŏk, arăng lĕ mơ̆ng đưm dih. Yuan trŭn mă mrâo anai mơ̆n phă phrai abih. Keo ƀơi kơbiăng anŭn, keo ană hră, ană tung, ană driêng, pơprŏng mơ̆ pơ anŭn. Wah hua añ nao hĭ anai anŭn, bư̆ hĭ ta anŭn, thak anŭn, năm tao pơ anŭn, kuă abih mơtao kơ. Anŭn ƀuh dơ̆ng. Anai tơlơi Yuan plư mplač ta. Lĕ met wa khŏm duôn ta kơ arăng ƀuh hlâo arăng yap. Pơdjai abih. Anai mơ̆ ƀing tha đưm đă ră hlâo lĕ. Thâo mơ̆ dơ̆ng ôh. Dŏ mluk sĭt dŏ anai. Dŏ ƀing mluk mă peh mă ƀing čơđai mrâo anai. Yơh ƀing eng hă anŭn, tơm brơi ƀing eng hă anŭn, ƀing ôk, ƀôn biat, ƀôn liao anŭn. Mơnơ̆m mă peng hăng hal anai, lĕ mă phao ƀă să ƀă huyện, anai pơnah, pơnah sang mă kui gơ̆. Hơbiă dŏng sang mă kui gơ̆. Anŭn lĕ ngă bruă công an, công an tơ̆n mơ̆, arăng mă yua mă. Hlăp arăng, hlăp arăng yua lĕ anŭn, arăng pơdjai yơh kơ mơi plŏng anai kơ Yuan dơ̆ng mơ̆ pơdjai dơ̆ng, Yuan kơ đôi dơ̆ng. Ngă kơtang, ngă kơsong lĕ. Yuan ñu kơ ñu pơdjai lĕ. Pơdjai kơ mơi plŏng kơ. Pơdjai dơ̆ng Jrai dơ̆ng. Tơlơi anŭn, ƀuh Yuan ngă anŭn. Mơ̆ pran ta ƀing eng kơ anai trei. Anai ƀuh Yuan brơi brơi prăk lĕ. Anai mơ̆ mdrŏng lĕ. Tơmơ̆ mdrŏng. Lơgơi anai mơ̆ lơgơi, tơmơ̆ lơgơi. Lơgơi arăng lăng anăp plơi pla ƀôn sang. Mtô mblang ƀing ƀôn sang. Ƀu thâo brơi ƀơ̆ng huă bruă anai bruă anŭn. Anai lơgơi hĭ thu dih ƀôn sang. Yuan lĕ brơi nao čơgăn ƀơi hma dih čơgăn mơ̆. Ƀôn sang ngă hma anai. Anai kơđăm ƀing sŏ tơluh hĭ pơkơ. Yơh anŏ, ih hanh anŏ mă kê anŭn. Ƀing ih buông hĭ anŭn. Yuan plư đĕ ƀuh, ƀơi sang anŏ, tơmơ̆ yơh sang anŏ lah. Rin hloh kơ ta mơ̆, ƀơi sang anŏ. Anai tơlơi abih bang lĕ ngă bruă. Thâo lăng ƀôn sang. Tơ̆n mơ̆ lĕ, arăng luă yŭng mơ̆ lĕ. Mơ̆ng mơ̆ pran anai arăng yua. Mơ̆ng mơ̆ pran anai yơh arăng čeng. Kơ ruh tha ƀĕ. Anai ƀuh lĕ, arăng jing hĭ jrao yăm kă hrơi kră blan djai yơh. Hrăp lĕ arăng ngă tĕ mă mơi, tĕ čăm biêng mơi, krư̆ kơđal mơi. Arăng pui rĭm ƀơi ñu hơi dơ̆ng lah. Pă hăm nao, yơh mơi ƀơ̆p anŭn. Ơi mă kơ gơ̆ thâo krăl đĭ dih, ơi mă kơ gơ̆ đĭ ƀơi hma. Nơm mă ơi mă kơ gơ̆ lĕ ƀing arăng čeng đơ sĭt mơ̆ ƀơi sang. Čơ mơ̆ mŭt ƀơi sang să dih. Anŭn lĕ mơnuih mơ̆ bruă hă, mơ̆ ngă anŏ chủ tịch hă, ngă phó chủ tịch hă. Ngă phó chủ tịch ñu ơi? Ngă bí thư. Bí thư. Bí thư ƀơi să. Tơ mơ̆n anai mơ̆ mdrŏng sang anŏ lĕ, arăng čem mă jơ̆ng jai anai, kơ hrăp arăng ƀuh lĕ anŭn, arăng jik jrao kơ ƀing kơ anŭn. Mơ̆ bruă ôh, Jrai. Jrai ƀing dŏ tui Yuan hă. Anăk Jrai ƀai ta mơ̆ Ơi Adai anai kơ tơmơ̆ dŏ tui hơngă yơh ƀing ñu hơi anŭn. Anai kơ lĕ abih bang met wa khŏm duôn ană plơi pla ƀôn sang ta, wơ̆t čar Thái Lan ta Campuchia, wơ̆t čar Mi čar Prang dih. Ta lăng hơdră Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ruă pran yơh, tơm brơi, mơ̆ hrơi lơ anŏ 11 blan 6 anŭn. Kâo lăng ană plơi pla ƀôn sang ta lăng lơăt hĭ kâo lăng. Ƀing gơ̆ dŏ ngă krŭ anŭn, gơ̆ dŏ nao ba ngă anŭn. Gơ̆ hơl ngot hning yơh, gơ̆ dŏ ƀơi sang krư̆ sang mơnă. Ta dŏ mơ̆ng tơlơi gơm, tơlơi mơak wơ̆t anŭn. Čang wơr gơ̆. Ta nao mơdah yơh, nao lơkâo yơh, nao kơwưh yơh. Arăng gŭ, arăng djru ta. Arăng pap ta. Arăng thâo lĕ, ană plơi pla ƀôn sang ta đuaĭ čơlah čơlap, đuaĭ čar anai, đuaĭ čar adih. Tơdah mơ̆ bruă ƀing ta ƀu ngă ƀu gum gôp ôh. Mơi brơi anai Yang Yêsu lĕ. Yang Yêsu lĕ anai brơi sa čô ƀing hlơi mơ̆ dram gơnam brơi ƀơ̆ng, kơ brơi gơnam kơ arăng lĕ ƀu dưi lĕ wơ̆t dơ̆ng ôh, ƀu dưi sŏt yŏ wơ̆t dơ̆ng ôh. Anai mơnuih plơi pla ƀôn sang ta ƀing kŏ kơnăl gơi, thâo ƀĕ ƀĕ, brơi gơnam ƀơ̆ng huă sŏt yơh kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Anŭn hă, mơ̆ tơlơi khăp, mơ̆ tơlơi pap yơh ôh. Tơlơi anŭn. Kơsem wơ̆t dơ̆ng, pơmĭn wơ̆t dơ̆ng. Anŭn kah arăng lĕ, ñu lĕ anai, tơlơi adoh ñu lĕ. Thâo luă gŭ, thâo pơtrŭn pô, anŭn kơ pơtrŭn ƀing ngă mơtao ƀơi lŏn tơnah. Lŏn ala adih. Anai ta ngă ƀơi prŏng adih, ƀu mơtô mblang ană plơi pla, ƀu mơtô mblang ană čô đeh, tui mơ̆n ƀôn sang. Anai ană ƀôn sang thâo lĕ. Anai ană ƀôn sang thâo ƀuh hơdră ta ngă hiam tơpă lĕ. Kâo hmư̆ yơh čar Thái anai, kâo hmư̆ mă mơ̆, kâo hmư̆ heng heng mơ̆n anŭn mơ̆. Ơi trŭn ngă anŏ bruă prŏng anai mơ̆, tui čem ană plơi pla ñu mơ̆, tơm čŭk tỉ, 10 tỉ. Đa anŏ ñu brơi kơ ƀing anŏ wai lai đa anŭn brơi yam abih. Anŭn tơlơi khăp tơlơi pap arăng kâo ƀuh. Tơlơi ƀing lơgơi kơhnâo dŏ ƀơi anăp, lăng trŭn kơ ană plơi pla, ană čô đeh čang kơđi kơyar brơi ƀơ̆ng huă, mdrŏng asah. Yua arăng mơ̆ lŏn e kơjăp yơh arăng. Tơlơi hơdip arăng ngă jai mơ̆ lĕ ƀơi lŏn, jai hăng glông jai yơh. Anai yơh Ơi Adai dăp dưm brơi tơlơi khăp, tơlơi pap arăng prŏng, tơlơi mĭn arăng mơak. Anŭn lah mơnuih mơnam lah. Anai ôh, ană Jrai ƀai ta. Pô anai lĕ kâo lah, pô adih lĕ kâo lah, anai lah. Anai lah anŭn lah. Anŭn kơ tơlơi ih biă tơlơi. Pô anŭn hrơi ki ñu mơi. Ki ñu ngă anŭn. Ƀing tơdeh ta pơ plơi tơ anai, mă hlŏk anai. Mơ̆ng ngày 14 tơlơi samơ̆ hrơi anai mơ̆ djă nao. Djă nao. Hră anai, hră mơ̆ng ngày. Dah ta ƀu nao, dah ta sang anŏ ta ƀu nao hiư̆m pă ñu mĭn. Tơlơi ñu ngă anai, jing tơlơi ñu ngă hră triệu tập anai lĕ ñu čang plư mă, čang kơ nao anŭn kơ plư mă hlâo anŭn. Ih ƀing cộng sản anai ƀuh laih. Samơ̆ hră mơi thực tế lĕ thâm ƀu djơ̆ mơi ôh. Ñu ngă. Tơdah mơ̆ brơi mơgi brơi kơ nao. Ñu pia nao. Brơi mơgi tơdah brơi pia nao. Công an hrơi anŭn ngày 17 anŭn lĕ. Anŭn dua păn čô nao. Rơma čô lĕ dŏ ti lan anŭn. Anŭn dua čô lĕ dŏ pơ tăm kơnai Mawan kơ. Anŭn dua čô tơ nao pơk. Anŭn ñu nao. Anai jing mă hlăk kơ đuaĭ yơh, đuaĭ ƀơ̆t lĕ mă hlăk kơ. Pơ kơ nao mơ̆ anŭn yua kơ pơrui nao, yua arăng tĕ, čơnai tĕ mă. Yua ta tĕ ôn tĕ mơnŭ anŭn. Đuaĭ yơh, mơ̆ trĕ lan kơ, mơ̆ hră mơi kơ. Tơl mơ̆ lĕ, Yuan nao tao kơ ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ. Dua tơ̆ng yua mă hlăk kơ. Pơ kơ ngă hmam dê anŭn, yua kơ kai ƀă sang să ƀă huyện ñu hă, ƀă tỉnh ƀă Hà Nội dih hă. Lŏn hma ta, ta kai. Anai mă hĭ dih kai, anai thu hĭ dih thot kơ. Thu truh hĭ anai. Tơm anai anai mơi ta dơ̆ng, krư̆. Čơkrư̆ kơ dơ̆ng, čơmă kơ dơ̆ng. Lĕ kơ đaŏ dơ̆ng. Kơ đuaĭ. Anai, kơ đuaĭ ƀu kơdŏp ƀu tui thâo krăl ôh. Tui đeh kơ. Tơm dŭm hră anai, kâo čăm ĕt pơmdah đĭ ƀơi UN. Kâo čang gửi nao. Kâo čăm ĕt nao ƀăng anŭn email. Anai dŭm ƀing ih lĕ dua păn čô ih thâo anăn ñu abih mơ̆ yơh? Hơčô anŭn anăn ñu anŭn ih Trương, ih Nguyên. Mơ̆ mơ̆ rup ƀơi anai mơ̆ abih. Dua čô anŭn. Anŭn nao truh pơk anŭn. Dua kơ kuai mă, čŏp mă. Lĕ anŭn rup anŭn čăm dah anai mơ̆. Anŭn tơlơi anŭn kâo ƀuh duah kơ abih bang met wa khua mduôn. Tơlơi hơdră Yuan ngă anai čang kơ met wa khua mduôn ta ƀuh hơdră Yuan ngă. Ƀiă sa čô anŭn, tar ƀar lŏn ala anai. Yua tơm brơi tơm dih mơ̆ mơ̆. Lĕ čăm pơdjai hĭ anŭn čơreh bai ta ih. Ček hĭ ƀă kơsăk. Pleh hĭ ƀă e. Tơlơi anŭn Yuan ngă. Gah anŭn Gia Lai ta. Yuan ngă anŭn, kơ čơreh bai ta. Mơ̆ tơlơi hơdip mơak, mơ̆ tơlơi hơdip rơnŭk rơnua. Ngă ƀai anŭn. Anŭn lah. Anai mơ̆ tơlơi hơdip lĕ. Anai mơ̆ tơlơi mơak lĕ. Ta mơnuih pơ lŏn ala dơ̆ng tơ mơ̆ tơlơi luă, tơlơi mpŭ yua đĭ sĭt sĭt ôh. Kâo čang tơlơi abih bang tơlơi anai tơlơi. Ñu Ơi Adai mơ̆ hrŏm jing, ta Ơi Adai mơ̆ hrŏm jing. Kâo ta nao pơ sang ñu, thâo luă gŭ mpŭ kơ ñu. Ñu hrơi ƀơi lŏn ala ta, ta thâo luă mpŭ kơ ta. Brơi ƀơ̆ng nao hrơi mơ̆ tơlơi tơm tơm đơr anŭn kâo mĭn. Anŭn čang hil ñu lĕ. Ñu mơnuih ta mơnuih mơ̆ Ơi Adai hrŏm jing lĕ. Anai lĕ ñu lĕ. Khi ñu lĕ ta ană plơi pla ƀôn sang ta mơ̆ mơgal ƀơi ñu anai lĕ chống nhà nước. Pơ lĕ ñu anai ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ. Tơmô nhà nước, ƀu lĕ, mơ̆ lĕ yŭng lŏn lŏn anŭn. Ñu dơ̆ng ñu ană ƀôn sang ta ngă mă. Đơ sĭt mơ̆ đa ƀu yua đĭ yua dih thâo anŭn thâo anŭn pơm sua ƀăng ñu anai lĕ. Ñu lĕ chống đảng ñu lĕ, chống nhà nước ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ pơgel kơ ƀôn sang ta. Kơ ñu hơi mơ̆ mă ană ƀôn sang čăm biêng mơtam, čŏk mơtam, krư̆ mơtam, čăm krư̆ hlâo. Đa đĭ dih pơklŏng lan, đa ngă hmam dih, mă ană plơi pla ƀôn sang sŭk, čuah, sĭ lŏn, phă mơtâo ta. Tơm ƀu mơ̆ yơh anai, ƀu mơ̆ luật nhà nước dih. Ĕp ñu anŭn, ñu pơlam, ñu pơgăm kơ ană plơi pla ƀôn sang. Ñu anai mă lĕ, mơ̆ lĕ khi ană ƀôn sang ta đa kơ mơ̆ anŭn kơhnong, đa mơ̆ ngă yơh. Ñu hơdơ̆ sĭt anai ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn, anai ñu lĕ čăm ñu lĕ anai. Ñu lĕ phá rừng, chống đối ñu lĕ. Chống đối, chống người thi hành công vụ dơ̆ng ñu lĕ kơ ană plơi pla ƀôn sang. Ĕp lŏ tơlơi anŭn. Yua ană mơ̆ lĕ čang ih, čê lơi anŭn mơ̆ koh anŭn kơmăt kơ mơ̆. Lơka tơkĕ ƀơi tơkuai hlâo ƀlĕ drah. Tơdah ĕt mơak mơ̆ Yuan ñu, tơ ƀuh mơ̆ mă. Kơ mơ̆ phak Yuan ñu. Tơ mơ̆ yơh, ngă kơ Jrai bai ta. Lăng yơh ôn, yơh sâo, yơh đem nu anŭn. Tơdah abih bang ană Jrai bai ta, ăt đuaĭ tui Yuan anŭn. Ƀơ̆ng ih ƀiă dơ̆ng. Đuaĭ tui dơ̆ng mơ̆. Mơ̆ng anai kơ lĕ arăng ngă kơ ta, arăng čăm biêng ta. Tơdah arăng ngă dơ̆ng mơ̆ kơ lah. Lĕ ñu mơnao lĕ. Tơlơi anai kâo ƀuh kâo ƀiă ƀuh čăm jơ̆ng dơi met wa, jơ̆ng anŭn ƀôn sang ta. Brơi kơ ta thâo đuaĭ wĕh, ta thâo đuaĭ mpĕ, kơ Yuan klin tơjuă ta, mplư mplač ta. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khua mduôn, tơ mơ̆n ƀôn sang. Khŏm răng, đăm lĕ tơlơi mplư Yuan ôh. Yuan anai ƀơi anŭn ƀu djơ̆ čang tơ, čem rông ta ôh. Ñu anai pơrai ta, anai pơdjai ta. Ơ lĕ mơnuih ta, ñu phă kăt sang anak. Ñu ngă kơ ta, sĭ prăp sut, ñu sĭ. Ngă bruă Đồng Nai Sài Gòn, ơ lĕ pơrai abih, pơlôč abih. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khua mduôn ta ƀar lŏn ala. Ok, bơni lu.